guys, assalamualaikum. Bertemu lagi kita. Kali ini saya ingin berkongsi satu buku yang saya beli di kedai yang sekarang sudah ada dekat kita, dekat Sabah, di Sabah. Ini di kedai Eko. Oke, kedai Eko Rp2.30. Dan kita memang tahu dalam kedai Eko di Sabah ini semua barang dia harga Rp2.30, termasuklah buku ini. Kenapa saya rasa buku ini sangat seronok digunakan untuk anak-anak, terutama yang tadika atau sebelum sekolah lah, di atas 2 tahun ke atas. Karena di sini dia sediakan warna, dia ada bagi warna, dan juga 2 buah buku untuk diwarnakan. Alright, ada 2 buah buku yang kita boleh warnakan. Oke, macam yang ini. Kenapa saya suggest saya sangat-sangat sure kan ibu-ibu beli atau ayah-ayah beli atau parents beli, sebab buku ini sesuai lah untuk tahap tadikah dan ke bawah ataupun umur 2 tahun ke 6 tahun. Kalau mau ajar anak mengenal atau mewarna atau mengenal warna atau apa. Oke, sebab coloring book ini tengok satu, lukisan dia sudah big. Oke, kalau budak-budak di bawah 6 tahun, bila kita bagi dia lukisan yang kecil-kecil, dia cepat bosan. Sama dia kan dia mau warna belum terlalu, orang bilang terlalu tertib atau belum orang bilang belum sempurna, betul. Jadi kadang-kadang keluar garisan. Kalau sudah lukisan dia kecil, confirm lah dia punya warna itu akan melebihi lukisan dia. Jadi kita kena melebihi warna dia. Oke, jadi kita kena warnakan atau bagi mereka gambar-gambar yang besar, macam ni besar. Jadi kalau keluar pun tidaklah terlalu keluar ke situ gitu. Oke, warna dia. Tapi kalau di bawah 6 tahun mungkin adalah perkara biasa lah, sebab orang masih dalam mengawal punya tangan dalam menggerakkan warna tersebut. Oke, di sini selain daripada dia mewarna, dia tahu inilah warna sebenar panda. Contoh lah, panda ni hitam putih gitu. Lepas tu dia tahu ini panda. Oke, sudah. Nah, ni buku kakak ni. Selain itu dia ada buku kecil ni juga. Dia boleh pilih yang mana satu dia mau warna. Tapi biasanya budak akan tertarik pada lukisan yang besar macam ni. Selain dia besar, mau mewarna sudah boleh. Lihat ya. Hati-hati ya. Oke, selain gambar ni besar, dia ada gambar dan kita boleh kasih tahu ini panda. Sebab kalau macam gini saja warna dia kosong, gambar dia tidak ada warna. Budak kadang-kadang dia keliru apa sebenarnya warna panda atau macam mana rupa panda. Tapi bila dia sudah ada gambar macam ni, dia tahu, oh begini panda, asal gambar begini panda. Oke, ini panda. Oke, yang ini dia tahu squirrel, atau kita boleh tidak sebut squirrel, kita boleh sebut dia bahasa Melayu tupai begitu. Contoh, sebab tidak semua budak dia faham dalam bahasa Inggris. Tapi kalau kita mau anak kita tuh jenis yang cepat tangkap bahasa Inggris, kita kena sebutlah bahasa Inggris juga, squirrel, nampak. Oke, jadi cuma ini squirrel dia tidak terlalu sempurna. Jadi boleh cari gambar squirrel yang betul-betul nampak macam squirrel. Oke, ataupun tupai yang betul-betul nampak macam tupai. Ini ada sedikit sebab dia gambar kartun, tapi sangat bagus untuk tangan anak kita, untuk moto halus. Ini untuk moto halus, dia sangat-sangat sesuai. Oke, untuk moto halus anak. Terutama yang mau ke sekolah lah 4, 5, 6 tahun. Oke, di sana kita kena ajar dia. Sebab disitulah dia kena menulis ABC itu pun dia kena ada moto halus. Tanpa moto halus dia tidak akan dapat tulis ABC dengan baik. Jadi cara dia adalah kita kena ajar dia macam mana pegang warna dengan betul. Macam mana dia lenggok-lenggokkan tangan, lama-lama dia akan dapat lenggokkan bentuk E, macam mana bentuk B, macam mana. Jadi itu teknik dalam mewarna itu penting. Jadi pada saya lebih baik kita jangan halang anak kita untuk mewarna. Tengok macam tu. Saya akan biarkan anak saya ini umur 2 tahun. Jadi bila dia warna macam ni, ada keluar-keluar garisan macam ni atau melebihi macam ni, dia tidak terlalu ikut, itu adalah benda yang biasa. Jadi saya akan biarkan dia buat macam tu. Sebab budak dia tidak akan mulah dengan terus dia tahu warna tu contengnya macam mana. Lagipun ini kita bukan guna warna kayu. Oke, jadi memang dia susah lah untuk sedikit untuk mewarna. Dia berbeza dengan warna kayu ini. Oke, jadi kalau mau pastikan ajar anak jangan guna
lebih kepada warna kayu. Cuma tadi saya tidak jumpa warna kayu atau pensel warna, jadi kita cuma ada yang ini. Oke, jadi kepada ibu bapak yang ingin anak dia tuh mewarna dengan baik, pastikan pensel warna itu digunakan ataupun warna kayu. Oke, warna kayu bukan warna nih. Sebab ini lebih sesuai kepada budak yang memang sudah tahu teknik mewarna ataupun dia sudah tahu pegang pensel macam mana. Oke, cuma tadi saya sudah cari ke Eko. Bukannya tidak ada. Tapi kebetulan mungkin waktu itu stok orang habis. Sebab saya pergi ke kedai Eko yang baru dibuka cawangan dia di Tuaran tadi. Jadi saya tidak jumpa warna kayu ataupun saya yang tidak terlihat. Itu saya tidak tahu. Tapi saya memang akan cari warna kayu untuk anak saya. Cuma kebetulan tadi cuma ada yang ini dan dia sudah mau mewarna. Kita teruskan dia biarkan dia berusaha. Tengok, dia berusaha untuk dia tertarik kepada tengok, dia coba perlahan-lahan warna. Nampak dia coba perlahan-lahan untuk warna. Kenapa? Sebab dia sudah terbiasa. Saya sudah bagi dia lebih dari seminggu pensel warna. Cuma dia beza dia ini adalah warna yang macam ni, warna macam pen. Sebelum ni dia guna warna kayu. So, bila warna kayu, kita sekali dia warna, dia halus warna dia. Dan dia itu tidak merosakkan, tidak membuat anak-anak tuh, kan kalau ini air. Jadi bila kita warna di kertas itu akan basah dan ada kemungkinan akan koyak dan hilanglah fokus budak. Jadi bila dia pastikan ibu bapa menggunakan watercolor, warna pensel warna atau warna kayu untuk dibagikan kepada anak yang baru belajar. Oke, jangan risau. Semua ibu bapa akan risau benda ni akan cucuk dekat mata, cucuk dekat hidung, cucuk dekat mulut. Ya betul. Sebagai ibu bapa kita harus risaukan keselamatan anak kita, tapi jangan sampai mengongkong mereka untuk melakukan untuk belajar sesuatu yang baru. Jadi cara dia, kalau kita takut anak kita tercucuk di mata, tercucuk di hidung, bagi masa, spend time pada mula-mula kita bagi dong warna, pastikan kita ada di sebelah dorang macam ni. Jadi kita boleh nampak apa yang dorang buat dengan warna tuh. Bila kita nampak dorang mau letak dekat mulut kah, dekat hidung kah, dekat mata kah, kita bukan rabut. Jangan rebut, jangan rampas dari mereka. Teknik dia adalah pegang warna tuh. Pegang warna ni dari tangan dia begitu. Memang dia akan nangis, tapi kita boleh bagi tahu, ini bahaya. Jangan letak dekat mulut, bahaya. Tidak boleh, nanti sakit. Kalau sakit, yang sakit siapa? Kamu yang sakit. Contoh namanya Aisyah. Contoh Aisyah yang akan rasa sakitnya. Ini tidak boleh letak. Ini gunanya untuk mewarna. Lama-lama kalau setiap hari kita praktikkan, setiap hari kita cakap, lama-lama dia faham. Macam ni dia sudah faham benda ni untuk menulis dan dia gunakan untuk menulis. Cuma belum sempurna tulisan dia, itu biasa. Oke, di sini. Jadi tugas saya di sini cuma membagi tahu dia kalau warna jangan terlampau laju macam ni, perlahan-lahan, dan dia sudah dapat ikut perlahan-lahan, cuma tetap keluar daripada garisan. Jadi itu masih kita boleh perbaiki sebab umur dia masih 2 tahun. Itu biasa, bagi saya itu biasa. Oke, jadi kita boleh kepada ibu bapa bolehlah beli buku macam ni untuk ajar. Ini memang sesuai untuk umur di atas 2 tahun sehingga 6 tahun saja, ataupun mungkin 5 tahun, 4 tahun macam itulah. Sebab di atas 6 tahun itu bagi saya memang dia sudah mampu untuk mewarna. Oke, jadi better cobakan dia kepada gambar yang lebih kecil sedikit sampai dia mampu untuk kuasai warna tu. Oke, selain itu ini kita boleh juga nih tengok gambar nih. Ini all itu apa? All itu burung hantu. Itu contoh. Oke guys. Tengok di sini ada banyak sangat jenis gambar. Selain itu dia ada juga ini gambar apa? Bolehlah ajar dengan anak nih warna dia. Ini apa? Oke, boleh kamu warnakan gambar yang ini macam ni. Contoh pelan-pelan kita suruh. Mungkin tetap akan lain lah. Memang dia mungkin tidak akan ikut apa yang kita arahkan, tapi perlahan-lahan lama-lama dia akan faham arahan tuh. Sebab tidak ada budak yang dilahirkan ajaib terus dia tahu apa yang kita mau, terus dia dengar apa yang kita dia akan ikut apa yang kita suruh. Itu sangat-sangat anak-anak ajaib.
Kalau anak-anak normal tuh dia memang take time sedikit untuk belajar. Oke, yang ini pun semua kita boleh ajar. Cuma kalau macam contoh kita tidak suka warna ni, budak macam pelik, kita boleh lah suruh dia warna yang ni, tidak payah ikut yang ni pun boleh. Yang penting dia enjoy, biar dia enjoy bila dia melakukan sesuatu, biar dia enjoy supaya dia tidak supaya mood belajar anak tuh sentiasa mengalir, sentiasa berjalan gitu, sentiasa dia ikut. Oke. Sebab kalau kita push, mereka akan hilang minat untuk belajar. Sama macam kita pun kalau balik-balik kena suruh, kita pun pandai macam merasa bad mood, ataupun kita pun macam ndak best lah macam tu. Budak pun akan macam tu. Jadi cara ajar dia ialah bila kita rasa macam dia penat untuk belajar, biarkan dia berehat. Oke, tukar kepada mainan lain. Contohnya tukar kepada mainan yang ini tadi. Contoh tukar mainan ini, isi. Oke, isi di sini berapa, tukar sampai dia rasa sampai dia rasa seronok. Oke, contoh macam tu. Oke, tukar game lain lah. Sudah kita nampak dia macam mau ambil balik pensel. Oke, asingkan tepikan dahulu laju-laju. Biar dia belajar dulu. Oke, belajar. Jadi biar dia yang tentukan masa dia belajar, masa dia main pada umur dia 2-3 tahun macam tu. Kita jangan dulu bagi dia jadwal. Cuma kita terapkan untuk dia pegang pensel setiap hari macam gitu. Jadi biar dia yang tentukan dia mau main, dia nak mau buku. Contoh kita bagi buku, dia tolak. Oke, kita bagi dia mainan. Ceng, dia tolak mainan. Oke, kita try bagi buku, dia tolak buku. Oke, bagi yang lain. Oke, contoh anak kita perempuan, bagi Barbie dia. Bagi Barbie dulu. Lepas sudah main dia bosan. Oke, bagi lagi buku macam gitulah. Tapi jangan pula itu tuh sampai lupa makan. Oke, macam gitulah lebih kurang. Oke, guys. Nah, baru kenapa tadi aku ndak kasih hidup, baru terang. Tengok di sini dia sendiri bagi aku pen, so dia tahu tidak pen untuk belajar. Oke, budak dia boleh berpikir lebih hebat dari orang dewasa. Oke, jadi jangan pernah merendahkan cara pemikiran orang untuk belajar. Sini, tengok hasil dia. Dia macam gitu aja, dia tidaklah sangat menarik. Tapi ini kalau kita bimbing, dia boleh jadi lebih menarik. Cuma sekarang nih, saya bagi dia peluang atau bagi dia masa untuk biar dia sendiri tentukan dahulu apa yang dia mau. Bila saya rasa dia punya teknik ayunan warna itu sudah baik, baru saya akan ajar dia tentang warna. Ini mesti warna oranye, ini mesti warna hijau, ini mesti warna biru, ini baru lah gitu. Sebab buah oranye warnanya mesti oranye. Kalau warna hijau itu bukan buah oranye, tembikar ya, contoh macam gitu. Ya, tapi sekarang ini kita bukan mahu dia mengetahui warna-warna itu. Sebab secara perlahan-lahan warna itu sendiri akan dia belajar bila dia selalu nampak benda nih. Sebab itu saya suggestkan sangat beli buku yang ada gambar dia di atas. Jadi dia boleh tahu, oh ini mesti warna ini, begitu. Jadi secara perlahan-lahan dia sendiri yang akan ikut warna di atas itu tanpa kita suruh. Jadi biar dia kuasai teknik pegang pensil warna itu dengan betul. Mau beginikah, mau beginikah, mau beginikah, mau beginikah, mau beginikah, mau beginikah, dia pegang itu, biarkan dia. Sampai dia berjaya kuasai tidak keluar garisan macam tu, baru kita akan ikut ini buat di sini. Sudah dia dapat kuasai juga. Oke, ambil lukisan yang kecil sedikit. Oke, kecil sedikit sampai rasa sesuai dengan umur dia. Barulah sana kita dapat tentukan yang dia memang dapat untuk belajar. Oke, macam saya memang akan guna nih pada awalnya. Sama juga dengan game-game dia yang sebelum ini yang macam tu tadi. Oke, yang ini semua nih saya biarkan dia bergerak sendiri untuk berpikir. Dan yang game tuh dia dapat susun semuanya mengikut tempat dia tanpa salah. Kenapa dia boleh buat? Sebab dia sudah terbiasa buat setiap hari. Oke, sebab saya biarkan dia buat. Bila dia rasa hari itu dia nak mau main itu, saya tidak akan paksa dia main.
Dan saya akan bagi dia mainan yang dia suka sejak ya gitulah lebih kurang guys. Ini kita boleh ajar dia untuk buka dan tutup warna nih betul. Yang penting kita bagi tahu dia cara. Kakak lepas guna tutup balik, oke? Boleh? Makasih. Boleh kakak tutup lepas guna? Boleh? Makasih. Bila kita cakap bagus-bagus, dia akan jawab bagus-bagus. Insya Allah yang baik kita beri, yang baik juga yang akan kita terima. Oke, ini selain ini dia ada banyak. Dia ada lebih kurang berapa muka surat. Tengok nih, dia ada nih permainan pasir nih kono, ada katak. Nah, budak boleh tahu ini frog, ini katak di mana di air. Contoh ini apa? Ini sotong sama ini apa? Tapak Sulaiman. Jadi kalau dia pilih suatu hari nanti dia boleh kenal ini, atau mungkin dia nampak di internet dia boleh tahu ini apa, atau mungkin kita beli sotong dan kita tanya dia ini apa, ini sotong, dia boleh tahu. Ini lion, tapi kalau untuk budak oke, dia boleh paham nih apanya. Ini apa kakak? Turtle. Feather. Kita boleh tanya dia semua nih. Apa di sini buku ini sangat sesagai sebab memang sesuai untuk di bawah umur anak-anak untuk tadika lah. Prasekolah ini dia ada 16 page, berarti ada 16 muka surat yang dia boleh warnakan. Lepas tu dia beza lagi tuh yang dia hadiah nih buku kecil ini tadi ya. Buku kecil ini memang sesuai untuk 6 tahun sebab gambar dia agak sedikit kecil, tapi saya memang bagi juga untuk dia warna. Kak, janganlah kasih gitu mulut dia kak, nanti tidak cantik mulut dia. Kasihan dia tuh kakak. Warna baik-baik, warna pelan-pelan, warna pelan-pelan. Pelan-pelan, pelan-pelan. Coba guna warna ini pula. Coba guna warna itu. Apa itu? Lemon. Itu. Nah, koyak sudah kan? Nah, inilah kelemahannya bila kita guna pensil yang koyak. Yang macam tuh lebih baik guna pensil kayu. Tapi nantilah kita gunakan warna kayu nanti. Dia tahu tanggung jawab dia untuk tutup balik. Dan simpan semula warna. Bila kita selalu kita bilang kita memberitahu dia untuk buat macam tu, dia akan secara automatically akan buat sendiri. Tengok dia sudah tukar warna. Hati-hati, janganlah di sana lagi koyak sudah kan, di sini lagi, di sini. Ya, pelan-pelan. Macam gitulah. Iya, koyak sudah kan kak. Enggak apalah, nanti kita kasih bagus. Dan kali kalau warna hati-hati, jangan begitu aja, mesti hati-hati, pelan-pelan. Boleh? Nah, warna lah. Kalau warna macam nih, tengok macam nih, pelan-pelan macam nih. Mesti pelan-pelan. Cuma warna nih, walaupun pelan-pelan, dia tetap akan koyak sebab warna dia basah. Warna air. Dia macam warna air. Dia warna air lah lebih kurang. Jadi kalau warna ini dia memang tidak sesuai lah untuk umur budak, kena di bawah, apalagi umur 2 tahun macam ni, sebab dia memang akan warna berulang kali di tempat yang sama. Dia akan gitu di tempat yang sama macam tu. Jadi lama-lama kertas tu akan koyak. Jadi lebih baik warna kayu atau warna pensil atau pensil warna atau apa pula tu, warna kayu. Warna kayu lah kan. Yang macam pensil tu, supaya kalau rosak yang mau diraut-raut tu, jadi mau diasa-asa tu, apalagi namanya lain. Jadi benda tu walaupun 10 kali kau ulang tempat yang sama, dia tidak akan basah dan tidak akan mengoyakkan kertas, melainkan diwarna secara keras. Anak saya ini sudah slow motion dia warna, tapi tetap koyak. Sebab apa? Sebab kertas ini ada sebab warna ini ada macam warna air begitu kan. Jadi dia mengoyakkan kertas. Nanti kita tengok hasil dia macam mana. Jadi ini sangat-sangat sesuai, sangat-sangat sesuai. Selain harga dia murah, berpatutan, berguna, bermanfaat. Dia memang
the best on the wall. Oke, dia ada 4 jenis sebenarnya. Dia ada book 1, 2, 3, 4. Cuma saya beli book 3 sih ya tadi. Sebab semua sama ya sebenarnya, semuanya untuk mewarna saja. Cuma anak saya lebih tertarik kepada binatang, jadi saya pun mengambillah gambar binatang yang dia suka, squirrel, sebab kita kena tahu minat dia, baru dia mau. Kalau kita beli buku yang dia tidak suka, contoh dia minat makanan, kau beli buku gambar baju gitu, jadi kan dia bertentangan sama dia, tidak minat, dia tidak tertarik pun dengan buku itu. Tapi bila dia minat contoh dia minat bunga, kau bagi dia gambar bunga, dia memang akan sangat-sangat terujah macam gitu untuk mau cantikkan bunga itu lagi ya, begitulah macam ni. Dia terujah untuk warnakan, untuk cantikkan naik gambar tuh, padahal hasilnya macam ni. Tapi ndak apa, sebab dia itulah namanya permulaan. Kalau terus pandai, terus dapat, itu bukan permulaan, itu bukan pembelajaran. Itu namanya sudah jadi sudah kejayaan. Itu bukan lagi pembelajaran, namanya sudah mencapai kejayaan. Jadi budak nih dia akan belajar dari tahap ke tahap. Oke guys, jadi jangan pernah push anak kita untuk buat sesuatu yang dia nak mau, melainkan memang itu sudah tahap dia lah. Mungkin kalau dia sudah darjah 5, atau sudah berusia 10 tahun masih tidak dapat ABC, itu memang kita kena push lah betul-betul. Tapi kalau macam ni masih umur 2 tahun, sekurang untuk push. Oke guys, biarkan dia belajar apa yang dia mau belajar. Oke, jom. Oke, ini buku kedua tadi. Oke, ini mama dia, nih anak dia. Oke, buku kedua ini lebih kepada buah-buahan macam ni, orange. Inilah hasil kerja anak saya tadi. Sekarang dia sudah bosan untuk mewarna. Oke, ini adalah orange hasil tangan anak saya. Tapi iyalah umur 2 tahun kan. Oke, ini sudah memadai lah. Oke, inilah hasil dia. Dia nampak mulut, kenapa dia kasih hitam mulutnya terus. Oke, di sini ada lemon yang dia warnakan di warna coklat. Tak kena tahu inspirasi apa loh lemon warna coklat, tembikai. Sepatutnya buah dia warna merah, kulitnya hijau. Ini isi dia macam ini. Isi dia macam hijau. Oke, tapi oke lah untuk umur 2 tahun hasil macam ni pada aku memang membanggakan sudah. Melainkan kita doakan semoga setiap hari ke hari dia lebih belajar lagi. Yang penting dia sudah mau untuk mewarna, sudah mau untuk belajar, itu sudah baik. Oke, warna macam ni. Oke, ini tadi warna yang di sebelah ni tembus rasanya. Di sini ada pepper ataupun ada banggala, kan tak apa namanya yang ini. Oke, ada banana, strawberry, dia boleh warnakan. Oke, ini mungkin warna nampak macam coklat, tapi sebenarnya ini warna merah. Oke guys. Selain itu ada pineapple. Oke, kenapa ini bagus? Ini bagus untuk budak yang masuk sekolah. Sebab apa? Sebab di sini dia boleh teknik mewarna. Di sini dia ajar teknik mewarna yang mana dulu, sedikit sampai sepenuhnya diwarnakan. Lepas tu orange, dia boleh tulis balik orange sampai ujung. Jadi teknik dia di sini bukan hanya mewarna tapi menulis, mengeja pun ada. Oke, ni pun begitu, dia boleh warna yang mana duluan, seterusnya lemon, dia boleh tulis sini lemon macam gitulah, dan teman-teman begitulah seterusnya. Dan dalam buku ini ada carrot. Buku ini mengandungi berapa? 16 juga muka surat, sama dengan yang buku ini tadi. Cuma bezanya ini buah, ini adalah haiwan, dan ini kecil sedikit dibandingkan yang ini. Oke, jadi ini pada saya sesuai untuk umur 2, 3, 4 tahun. Yang ini mungkin sesuai kepada 5 dan 6 tahun untuk mewarna. Jadi kalau yang ada 2 anak nih sudah berbaloi nih.
Satu adik, satu abang. Satu adik, satu kakak. Nah, macam itu. Oke, sudah ada warna. Warna ini sesuai lah untuk umur yang 5-6 tahun. Tapi kalau umur 2 tahun dia rasanya kurang sesuai. So kalau dia guna juga dia akan jadi macam gini lah. Akhirnya kertas Anda akan berlubang. Oke, mau continue mau warna lagi kakak? Atau mau continue main? Hah? Mau warna? Nah sini. Oke, ini adalah yang mainan yang saya belikan tadi. Ini bagus, bongkah nih untuk moto kasar dia. Ini adalah antara mainan-mainan dia yang saya beli tadi. Yang ini pula sangat sesuai untuk juga moto kasar dia, untuk kotak dia berkembang atau berfungsi atau berpikir. Sebab di sini dia kena, bila ini sudah diputuskan, dia kena cantumkan menjadi satu balik. Oke, sama lah macam ini. Cuma saya rasa yang ini dia lebih kepada budak 6 tahun lah. Sebab di sini dia punya creativity terserlah, atau di sini sudah nampak apa yang dia kena buat. Sebab terlalu banyak sangat, dan ini sesuai sebab umur budak 6 tahun, sebab dia sudah A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kita sudah belajar ABC di sini. Oke, guys. Ini adalah permainan-permainan yang saya gunakan untuk mengajar anak saya. Kakak, jangan pijak buku, Kak. Tidak boleh, Kak. Kak, tidak boleh pijak buku ya. Kakak dengar cakap ibu, kan, Nak? Lari, Kak, lari. Tidak boleh pijak buku, Nak. Yang tidak boleh gitu, Nak. Tidak boleh kan, sayang. Kalau buku untuk belajar kan angkat-angkat dulu baru dapat. Makasih. Oke. Kak, lepas guna warna tuh kenapa kakak tidak susun? Nanti hilang lagi tuh. Oke, kita kena sentiasa ingatkan dia untuk lepas guna kena bertanggung jawab balik. Tapi mungkin tidaklah secara langsung dia buat. Coba kita janganlah pula 1-2 kali cakap terus berhenti, sebab budak kita kena ulang, biarpun 100 kali ulang-ulang dia lah. Apa kakak buat tuh? Bukan begitu, Kak, salah. Gini dulu, ini set, baru isi. Isi. Ini dia sudah penat minum warna. Inilah dia minta mainan. Jangan masuk mulut, bahaya tuh. Jangan masuk mulut, bahaya tuh. Nanti tidak boleh lagi main. Nah, mana sudah? Nah, hilang. Nah, mana sudah? Masuk dalam baju. Mari ibu tolong. Di mana? Kakak main apa? Susun. 1, kira. 2, kira. 3, 4, 5. Tengok dia sudah mulai ikut mengira. Jadi kita kena ulas kalau mau dorong ikut. 6, 7, 8, 9. Penuh. Oke, sebelah lagi. Penuh sudah, sebelah lagi. Penuh sudah. Belum. Coba tengok. Oh, belum. Tadi tersangkut. Oke, kira balik. 1. Oke, penuh. Sebelah lagi. 2, 3, 4. Penuh. Sebelah lagi. 5, 6. Penuh. Oke, sebelah lagi. 1, 2,
sebelah lagi. Satu, dua, tiga, empat, lima. Penuh. Baba. Sebelah lagi. Satu, 6, 7, 8. Oke, sebelah lagi. 9, 10, 11, 12, 13. Ini moto kasar dia boleh tercipta juga nih, oke, sebab pergerakan di situ. 14, 15, 16, 17, 18. Tuh lagi tuh. Yeay, penuh. Oke, jatuh. Tarik. Cantiknya. Tarik gini. 1, 2, 3. Nah. Yang menang siapa? Merah sama kuning. Merah dan kuning. Sere. Oke, isi balik. Kejap. Kasih lari dulu baru dapat isi balik. Salah pula. Ini lagi kakak main nih. Nah. Ibu main nih. Yang ini di mana? Di sini kah? Macam salah aja. Oh, di situ. Cemna, Ibunda andai. Coba kakak ajar. Cemna. Oh, gitu. Terima kasih, kakak. Itu di mana? Oh, situ. Oh, terima kasih, kakak. Mana? Situ, kak. Mana tuh? Oh, situ pula. Oh, baru ibu tahu. Terima kasih, kakak. Itu di mana? Oke. Yang itu di mana? Macam terbalik ya? Enggak, ngam. Oke. Mana tuh? Oh, situ. Oh, baru ibu tahu. Mana tuh? Oh, situ. Oh, situ. Terima kasih, kakak. Kadang-kadang kita kena berpura-pura untuk tidak tahu, biar dia yang ajar kita, biar dia menjadi guru kepada kita. Sebab itu boleh bantu dia punya knowledge. Why not, kan? Kita kena juga lah kadang-kadang nih jadi orang yang macam seolah-olah kita tidak memiliki ilmu sama sekali. Oke, yang ini lagi kakak di mana? Kenapa tuh? Nah, mana kawan-kawan dia? Itu. Oh, itu di sini. Tidak dapat. Tidak dapat, Kak. Di mana tuh? Coba kakak dulu ajar ibu. Macam mana begitu? Oh, situ pula. Baru ibu tahu. Yang satu tuh di mana? Yang ini di mana? Sini. Coba ibu anak ajar dulu, Buba. Oh, situ pula. Oh, yang ini dua nih. Di mana lagi tuh?
Oh, baru ibu tahu situ pula. Apa? Banyak. Ibu lu. Apa? Oh, jadi, nah, macam mana? Oh situ. Terima kasih kakak. Jadi yang ini di mana? Nah, yang ini mana? Ibu cari lu. Mana sudah tuh? Hilang sudah? Coba cari. Yang ini, Bah. Yang di sini mana? Cari dulu. Di mana? Nah, hilang sudah. Ada? Cari. Inilah semua mainan dia, guys. Ada sana. Jumpa. Nina, jumpa sudah ibu nah. Pasang dulu sana. Tuh lagi yang 2 tuh. Satu lagi. Oke, terima kasih. Oke. Coba bagi ibu try. Ibu mau try, bagi ibu. Ibu try ya. Ibu dapat. Coba ibu try lagi. Ibu dapat lagi tahu. Pandai betulanan tuh tahu. Coba senyum, macam mana senyum? Oke. Lagi yang lain. Iya. A-E-I-O-U. A-E-I-O-U. Kak nyanyi dulu. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Kenapa kakak injak tuh? Jatuh nanti. Di mana kak? Inilah, selain dia ada permainan macam ni, saya juga tidak lepaskan peluang untuk membagi dia mainan masak-masak. Salah pula. Mainan masak-masak. Iya, ada rambut. Oke, mainan masak-masak ada kuali dia. Ada buah strawberry warna pink. Ada sudu, ada raga. Jadi dia tidak hanya fokus kepada pembelajaran warna-warna, dia juga boleh bermain. Kenapa nih pudar? Dia boleh bermain ni juga. Jadi dia kena seimbang dan sama rata. Tengok dia mau main ni je. Ini lagi. Iha, gedebuk-gedebuk iha. Tetes. Oke, cabut. Oke, pandai. 1. Cabut lagi.
Wow, pandai. Kepala dia lagi, kepala dia. Cabut kepala dia. Pandai Anan tuh. Cabut lagi, cabut kaki. Pandai Anan tuh. Tak sama. Oke, lagi. Satu-satu. Hati-hati. Perlahan-lahan ya, perlahan-lahan. Tidak payah keluar kabut. Pandai. Cabut. Oke. Itu lagi. Ini nanti. Oke, boleh. Apa di mulut kau nih? Coklat. Kau makan coklat ke tadi, Kak? Ada. Siapa bagi kau coklat? Ibu. Ibu kah? Ibu. Ada ibu bagi coklat kan Anan tadi? Betul kah? Tidak bohong? Coba Joni dulu. Joni. Kakak Joni. Hati-hati. Oke, susun balik. Kasih rata dulu semua, baru dapat tuh. Kepala duluan. Cari kepala dia. Mana kepala dia? Pada. Oke, letak kepala dia. Di mana tempat kepala? Macam mana kepala? Tengok betul-betul. Kasih rata, tidak rata. Tuh, tidak rata kepala dia. Lebih. Pusing. Oke, sampai. Kaki dia mana? Cari kaki dia. Itu bukan kaki. Itu sini. Cari kaki dia. Tidak. Di sini tuh sini. Ya, pergi cari lagi. Anak dia. Tidak. Anak pada. Tidak. Bi, mana Bi? Cari. Ini. Itu kaki dia sini. Tidak. Nampailah bagus. Cari lagi. Tidak. Ini. Apa ini? Itu di mana? Huruf apa itu? Tengok huruf dulu. Situ. Bukan situ, Kak. Bukan situ. Coba Ibu tengok dulu huruf apa itu. Sinilah sini. Itu apa? Sini. Ini duluan. Nah. Sini betul. Mana kaki dia sebelah? Cari dulu kaki dia sebelah. Mana? Udah. Sini tuh. Sini. Pasang. Pasang situ. Sudah dapat? Udah. Ini apa?
Tarik lagi. Tarik lagi. Tidak, Pak. Tidak. Udah. Untuk. Udah nanti apa? Nggak dapat. Sini batu. Oke. Masuk bagus-bagus. Oke. Sini, Kak. Sini. Pusing. Sini. Iya. Kasih rata, Pak, kasih rata. Kakak tidak kasih rata. Dapat? Ini kaki, sini kaki. Itu yang kaki, ini bukan kaki. Itu duluan. Letak. Kasih masuk betul-betul. Ini lagi. Kasih masuklah. Belum sampai, kasih rata. Ini jatuh. Habis sudah. Ini lagi. Itu tidak, itu tidak dapat buka. Apa enggak? Dapat buka kalau yang itu. Enggak. Dapat nah. Ini gambar. Pikachu. Tidak dapat. A B C, coba kita nyanyi di sebelah ini, kita nyanyi. A B C D E F G H I J K L M N O P. Pandai kah? Coba. Coba nyanyi. A B C D E F G. Nyanyi dulu, Kak. Tuh, Abah. Ini ya. A B C D E F G. Tidak boleh nyanyi. Tadi kakak ada tutup pipe kah? Ada. Betul? Oke. Air pipe tuh ada kakak tutup. Coba kakak tengok. Ada. Oke, makasih. Kalau tengok macam ni macam alat solek pula, macam make up. Ini Bu. Oke, kakak bye-bye dulu kawan-kawan. Bye-bye kawan-kawan. Terima kasih karena menonton. Jangan lupa belajar. Jangan lupa belajar, bilang. Jadi anak yang pintar. Amin. Bye-bye dulu kawan-kawan. Cepat, ibu mau tutup. Plengkis kawan-kawan.
I love you kawan-kawan bilang. I love you kawan-kawan bilang. Cakap dulu I love you kawan-kawan. Kamu tak boleh cakap gitu. Bye bye Ja. Oke, assalamualaikum. Assalamualaikum bilang. Cakap dulu assalamualaikum. Apa kakak buat tuh? Kenapa kakak buka lagi balik? Kakak mau sambung lagi balik? Oh. Bah, buka hati-hati ke? Satu-satu. Nah. Siapa nama Anda? Oke lah, kakak susun sendiri kah? Ibu tolong kakak. Ibu tolong. Betul? Bye-bye dulu lah, sudah bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Jangan lupa belajar. Subscribe. Like. Komen. Flying kiss. Cepatlah. Oke lah. Assalamualaikum ya. Assalamualaikum bilang. Oke guys, ini aja kita punya no. Oke, salam. Kau bagi salam, kau jawab salam. Oke guys, ini saja video kita kali ini. Semoga bermanfaat, semoga berguna, dan semoga membantu, dan semoga terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Oke guys, ini adalah antara mainan dia yang akan dibagi untuk dia main, untuk membantu dia punya perkembangan. Ini selain buku, selain dia mau warna, dia juga main ini puzzle ya, dia boleh buka sambung balik. Ini puzzle, ini juga sesuai untuk budak, tapi ini mungkin lebih sesuai untuk 6 tahun, sebab dia puzzle dia sudah agak kecil dan dia perlukan pemahaman yang mendalam lah untuk sambung di mana kepala. Ini lagi baik, dia guna huruf ABC. Oke. Selain ada puzzle yang kecil-kecil nih, saya juga ada belikan dia puzzle yang besar, potongan dia besar-besar macam ni untuk dia senang sambung. So kalau besar ni macam mudah sikit lah untuk umur dia. Ini macam 6 tahun lah dapat, so kecil. And then dia ada 2 puzzle yang besar yang tidak terlalu banyak macam ni, tidak terlalu rumit. Oke. Selain itu dia ada juga, ini pun dikira puzzle juga nih, puzzle untuk umur dorang. Oke, dia kena sambung di tempat asal dia. Selain itu, saya juga ada belikan dia. Tading. Oke. Ini ada blok, ini sangat sesuai juga untuk umur dia, di mana blok ni dia boleh susun macam ni, susun buat bangunan, boleh. Ini nama dia permainan bongkah atau blok, atau ada nama lain lagi kayak. Ini sangat-sangat sesuai. Ini ada gambar dia, dorong boleh buat bentuk macam ni, atau dorong guna creativity masing-masing untuk membuat bentuk mereka. Dan ini juga harga dia sangat-sangat murah. Satu box nih bersamaan Rp2.30, dan ini saya beli di kedai Eko Rp2.30 juga di Sabah ini. Oke. Dia harga dia selain murah, dia berguna. Oke. Kita ajar anak tidak semestinya guna barang-barang yang mahal.
yang kita nampak kualiti dia hebat gitu, tapi yang betul-betul berkualiti biarpun harga dia murah. Oke. So kalau kita belikan dia yang ratus-ratus sekalipun atau puluh-puluh sekalipun, kalau dia tidak dapat knowledge ataupun dia tidak dapat ilmu dari permainan dia, itu pun sia-sia rasanya dia. Oke. Selain yang ini, kita juga memang bagi dia main masak-masak. Sebenarnya main masak-masak ini sebab dia benda yang plastik macam ni, jadi memang dia hanya menyeronokkan. Oke, menyeronokkan. Sebab dia tidak membuat kita berfikir lebih, melainkan anak kita memang kreatif untuk contoh dia mungkin ini dia masak. Oke, ini fungsi dia sebab main masak-masak ini, masuk sini, gaul siap. Nah, dia macam satu aktiviti yang itulah yang macam dia tidak memerlukan banyak pikiran. Jadi kalau untuk pengetahuan saya rasa ini kurang baik untuk kita latih anak-anak bermain, untuk melatih anak-anak punya pengetahuan ini. Bukannya tidak boleh, ini boleh budak-budak main. Sudah nama dia pun permainan budak-budak. Tapi bila kita mau dia punya knowledge meningkat, dia punya pengetahuan meningkat, dia punya kemahiran belajar meningkat, kita lebihkan kepada yang melibatkan pemikiran, melibatkan aktiviti moto halus dan moto kasar, aktiviti yang menggunakan otak, macam ni. Sebab ini bila dia salah masukkan, contoh dia terletak dekat tengah-tengah macam ni, benda ni tidak akan masuk ke dalam. Dia masuk dari sini pun dia tidak akan masuk. Jadi dia kena fikir ini mesti di sini. Itu satu. Kedua, setelah tempat kawasan ni penuh, contoh macam ni ya. Macam tadi anak saya tengok dia penuhkan tempat ni. Okey, so bila sudah penuh dia tahu benda ni tidak akan masuk. Dia tidak akan masuk. Okey, dia mau masukkan di mana? Dia mesti akan pindahkan ke tempat yang tidak penuh. Okey, jadi sambil dia isi, dia akan kira juga 1, 2. Okey, mula-mula dia tidak akan, dia hanya masukkan. Jadi kita yang kena kira dengan dia 1, 2, 3, 4. Kalau kita mau dia bahasa Inggris nanti dia akan tahu setiap kali dia kasih masuk 1, 2 gitu. Tapi kalau kita mau ajar dia bahasa Melayu pun boleh. Contoh 1, 2, 3, 4, 5. Contoh gini tidak dapat. Jadi kalau mula-mula dia sudah tahu benda yang sudah penuh macam ni tidak dapat, okay, next dia akan gitu contoh. Ini sudah melekat. Macam mana mau buat? Macam mana mau buat supaya benda ni turun ke bawah gitu. Okey, contoh macam ni kan. Dia sudah tahu tempat yang nampak macam ni, berisi macam ni, berarti penuh dan tidak boleh diisi lagi. Dia akan isi di sebelah yang kosong. Like that. Macam itulah. Okay guys. Maaf mungkin saya ada sedikit mencampur bahasa Inggris dan bahasa Melayu sebab saya gunakan dua teknik ini untuk mengajar anak saya. Sebab bila saya cakap bahasa Melayu sahaja, sedangkan sekarang kita lebih banyak menggunakan bahasa Inggris. Tapi bila saya ajar dia menggunakan bahasa Inggris sahaja, saya juga risau. Dia tidak mampu untuk menggunakan bahasa Melayu. Gitulah lebih kurang. Jadi kita menggunakan dua teknik pembelajaran di sini, yaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Jadi dia tahu half-half lah. Okey, pada awal usia kanak-kanak macam ni dia boleh half-half. Maksudnya dia boleh tahu bahasa Inggris itu apa, bahasa Melayu itu apa. Okey, kalau saya pun saya akan ajar dia bila saya sebut bahasa Melayu, saya tidak sepenuhnya akan cakap bahasa Melayu, dan bila saya cakap bahasa Inggris saya juga tidak akan sepenuhnya cakap bahasa Inggris. Contoh. Okey, kita guna balik buku yang dia buat semalam ini. Buku ini sudah terlalu banyak warna. Sudah agak rosak sebab guna warna yang ini tadi. Okey, warna ini memang tidak sesuai lah untuk umur-umur anak yang masih belum mampu untuk seimbangkan tulisan dia. Okey, contoh macam ni tadi saya ajar dia. Ni apa? Orange. Buah orange. Okey, sebab ini bahasa Melayu dengan bahasa Inggris dia lebih kurang, jadi saya ajar dia yang ni. Contoh macam ni. Ini apa? Watermelon. Watermelon ini tembikar. Ini watermelon. Samakah? Sama.
Oke, jadi kalau ini tembikai, ini tembikai. Oke, kalau ini tembikai, ini tembikai. Oke, kalau bahasa Inggris dia apa? Watermelon. Jadi ini watermelon. Like that. Jadi bila dia mau beli, contoh dia mau beli something, I want watermelon. Contoh I want watermelon. Oke, watermelon apa? Tembikai. Contoh lah macam tu. Jadi dia tahulah sudah. Macam sekarang kalau dia mau pisang, dia akan sebut banana. Tapi kalau kita tanya ambil pisang, kita contoh, kita arahkan dia, sudah kita beli banana tu bagi dia, oke, ambil tu pisang. Dia akan tahu juga benda tu pisang, buah tu pisang. Jadi dia akan ambil juga. Dan bila dia ambil, buah pisang. Oke, ini apa? Banana. Macam tu lah. Jadi dia tetap tahu English dengan Melayu tu, dia tetap tahu lah. Oke. Macam begini tadi. Dia biasa nampak buah banana yang saya jarang guna sebenarnya. Saya jarang guna buku untuk ajar anak yang macam ni, yang ada emoji macam ni. Yang macam ni. Sebab saya tidak mau anak saya confuse. Banana ada tangan, ada mata. Dia nampak yang asli. Tiada. Jadi biasanya saya akan beli yang buku yang bila saya beli buka cuma ini tadi kan dalam plastik. Jadi saya akan beli yang macam ni. Macam ni. Ni buah apa? Peach. Dia tidak tangan, dia tidak muka. Jadi budak-budak pun faham buah peach. Jadi bila dia jumpa di mana-mana, dia akan terus tahu. Ini sangat-sangat berbaloi sebab dia ada stiker sekali kan. Kalau budak suka lekat-lekat, dia boleh buka lekat di mana dia mau, yang dia suka. Contoh kita try dia, contoh ambil buah lemon, kita suruh dia lekat buah lemon di mana, lemon mana buah lemon, cari lagi lemon, pusing mana buah lemon, gitu. Tapi better kalau kita baru mau mengajar budak-budak, memang suka benda-benda yang menarik macam ni, tapi lebih baik kita ajar mereka bentuk yang asli. Maksud saya yang macam ni. Kalau dia macam ni, peach macam ni, dia peach lah. Dia tidak tangan, dia tidak mata macam tu. Jadi bila dia jumpa buah ni di kedai, atau mungkin di mana-mana mall, atau mungkin di mana-mana pasar, dia tahu, oh itu peach bu. Tapi bila kita biasa ajar dia dengan yang ada mata, ada tangan, ada hidung macam ni, kayak ni apple. Tapi bila dia pergi kedai, dia nampak apple yang bulat, tiada mata, tiada hidung, tiada mulut, tiada tangan. Jadi dia tidak tahu itu apple kah? Bukan. So biasa dia nampak yang ada emoji, yang ada yang macam ni. Jadi lebih better bagi saya, kalau mau beli buku, belilah yang kalau untuk mewarna ke apakah mau mengajar pun, belilah yang gambar buah tu sempurna. Apple tu apple yang sempurna. Kalau ini mungkin sebab tadi beli pun saya memang perasan juga nih, cuma saya ingat ini hanya di depan, dia tidak masuk ke dalam. Sebab saya belum pernah beli buku macam ni. Saya selalu beli dia buku yang cut tu. Buku cut yang memang original itulah. Kalau dia cakap itu kubis lah, gambar kubis lah betul-betul. Ini okey lah, sempurna kubis dia. Sebab dia tahu bentuk dia begini. Jadi bila beli sayur, ambillah cabbage. Ambil cabbage, ambil kubis. Jadi dia tahu lah, yang ini bu. Gitu. Tapi kalau ambil apple, dia carilah apple ada tangan, ada mata, ada mana? Tidak. Sebab dia nampak original apple. Jadi sebab tu lebih baik kita ajar anak guna yang originality, keadaan sebenar buah-buahan, sayur-sayuran, tumbuh-tumbuhan, haiwan. Lebih baik yang macam tu supaya dia nampak. Bila dia nampak, dia akan terus tahu macam ni. Ni kartun juga, tapi lah sebab sempurna dia punya bentuk kuda. Jadi dia masih dapat teka ini kuda. Kalau tiba-tiba kuda ni macam unicorn, ada sayap. Jadi bila kita bawa dia pergi jalan-jalan, tiba-tiba nampak kuda, dia tidak tahu tu apa tu kuda. Bukan, dia akan begitu tu. Sebab dia biasa nampak kuda yang ada sayap. Contoh lah, itu contoh. Jadi bila saya bagi ni, atau kita bagi dia gambar-gambar sempurnanya seekor haiwan macam ni, nanti kalau dia nampak pun, dia nampak bentuk macam ni, dia tahu itu kuda. Macam tu. Ini ni gajah ni pun agak sedikit lah. Sebab keadaan sebenar gajah kan sepatutnya gini di bawah gitu. Tapi ini pun
Ini pun kira macam sempurna juga lah sikit. Sebab bila saya tanya ini dan saya bagi gambar sebenar yang saya dapat, gajah yang sebenar yang kita ambil dari internet juga lah, bukan yang asli kita ambil dari internet. Yang gambar gajah yang sebenar bagi dia ini apa? Dia dapat tahu, oh ibu elephant, gajah. Gitu. Jadi itulah kelebihannya bila kita ajar anak, kita kena ajar dorang knowledge yang sebenar, kita kena ajar orang yang pengetahuan yang sebenar. Lebih baik. Tapi kalau ibu bapa mau biarlah dia happy dulu, nampak yang kartun-kartun dulu, itu tidak masalah. Tapi dia mungkin akan mengambil masa yang panjang untuk anak-anak kita lebih mendalami tentang apa yang dia belajar, sedangkan dia sudah pernah belajar. Tapi bila satu saat kita ajar dia dengan buah yang sebenar, ada kemungkinan dia masih keliru, sebab dia sudah terbiasa yang emoji macam ni. Tapi kalau kita beli stiker macam ni, kita beli stiker macam ni, ini bagi saya tidak masalah. Sebab ini dia tidak akan lebih tertarik kepada benda ni, dia tertarik dengan warna ni. Tapi untuk belajar ini apple, ini cherry, ini nenas, ini pisang, itu enggak lah. Sebab dia akan lebih tertarik kepada lekat dekat belakang tu. Bila kita lekat dekat dinding, itu yang dia menarik dia yang benda tu stiker melekat, dia tarik terbuka, dia melekat, dia tarik terbuka. Yang itu yang dia tertarik, bukan gambar yang sebenarnya. Jadi pada saya kalau sekadar stiker dia tidak masalah untuk kita bagi anak-anak main. Tapi lebih baik lah yang sempurna gambar stiker dia. Tapi kalau tidak pun ini tidak bagi saya kurang mempengaruhi minat budak. Sebab budak untuk stiker dia lebih tertarik kepada gam-gam di belakang tu. Tapi kalau untuk belajar betul macam ni, sebab bila dia buat dia akan sentiasa ternampak, dia akan hafal benda ni. Sebab ini yang dia pegang, ini yang dia buat. Kalau stiker dia lekat, dia buka, dia lekat, dia buka, dia ketawa-ketawa macam gitu. Okey, jadi itu adalah pandangan saya. Okey. Tapi kalau ibu bapa macam, biarlah aku ajar anak aku yang ada tangan, ada mata macam ni je, supaya dia tertarik, dia nampak seronok. Okay? Itu terpulang kepada parents tu sendiri atau keluarga itu sendiri mau ajar anak dia macam mana. Ini sekadar pendapat dari saya. Sebab ini adalah daripada pengalaman saya mengajar. Dan sepanjang saya mengajar, saya nampak di macam mana keadaan budak itu atau apa yang membuat seorang kanak-kanak itu lebih cepat dia punya knowledge berbanding dengan. Tapi yang penting kita ajar dia dengan keadaan bermain. Contoh warna, ini warna peach, gitu yang happy go lucky lah belajar. Okay guys, semoga membantu sedikit sebanyak. Okay, kalau ada salah silap mohon maaf, terkasar bahasa, mohon maaf kepada semua. Semoga kita sama-sama belajar dan semoga anak-anak didik kita, atau generasi seterusnya mampu belajar dengan lebih baik dan menjadi insan yang berguna.